Sakantikon ia angni Hello TV channel-ona rimchaksoa. Salam. Ia gitalgipa video-o na·simangna anga dingtangmancha Chinese-rang maina chi ding·ako jakkalna ringna gita nangnikachim, uani gimin na·simangna on·tisa dake anga aganatna gita sienga. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·a ona niangbo, jerakode na·simang ma·sina gita man·gen. Mo, hai an·ching ia video-ko a·bachengatainaha. A·gilsak gimikan chi ka·sinakosa ringna jakkalna gita namniktoka. Indiba Chinese-rangde, uamangde chi ding·akosa jakkala. Mo. A·gilsak gimikan ding·miting somaiode ice cream ba indake chi ka·sinako fridge-onikosa ringatna gita namniktoka. Indiba uamangde ding·kareoba chi ding·akon ding·bulakon ringtoka. Mo. Iano anga chi ding·a ine minga aganatengon na·simang iako uibo, chi ding·bulakosa anga miksongenga. Mo. Chi ding·bulakosa, chi ding·a inode, na·a chi ding·a bokbakako ringatgenchimode nang·ni srerang, ku·chilrang kamgen, mo, gitokrang kamgen. Indiba, anga iano chi ding·bulakosa miksongenga. Mo, chi ding·bulako jakkalanikosa miksongenga. Dake Chinese-rangde skang ancient time-onin, jekonade atchu ambirangonin uamangde chi ding·bulako jakkalrongana. Mo, chi ding·bulakosa ringrongana. Dake uamangde botolo, chi botolo, da·omingba ding·kareni somoioba ia chi ding·akosa chipemingara chi ding·akosa ringrongana office-rangoba, school-rangoba. Mo, iako na·simang uirabo. Maini gimin uamang chi ding·ako ringna namnikachim, na·simangna hot water-ni ba warm water-ni benefits-ko ia video-o na·simangna aganatna gita sienga. Mo, on·tisakosan aganatagen, baditaba points-rangkosan. Mo, skanggipao an·ching chi ding·ako pringantin pringoni ringgenchim ong·ode, mo, pringo empty stomach-o ringgenchim ong·ode, ua an·chingni be·en bimangna namen gamchata ine mingara doctor-rang agana. Mo, dakemingde an·ching niangna uan an·chingni digestion, jekanode an·chingni je mi bijakrangko cha·atachim, mo, cha·anirangko cha·atachim, uarangko digest ka·na gita, jekanode binekatna gita dakchakaniko on·ana. Ta·rake binekatana, dakchakaniko on·ana ia chi ding·ako an·ching ringgenchim ong·ode, mo, jakkalgenchim ong·ode. Aro minggipin aro ong·aha, an·chingara chi ding·ako, chi ding·achi ba ding·bulachi augenchim ong·ode, maidakana uara an·chingni circulation, jekanode an·chiko an·chingni be·en bimango name dake pass ka·atna gita dakchakaniko on·ana. Uandake na·a chi ding·ako ringgenchim ong·ode, circulation system, mo, jekanode an·chi ja·dilrangko inge dal·atana, aro indake dal·atani gisepon uamangara, an·chirangara organ ge·saoni ge·saona, tissue ge·saoni ge·saona ta·raken pass ong·atana mo. Jekanode cardiovascular attack dake ka·tong attack ong·ani, jekanode heart attack ong·anirang chel·a mo, chi ding·ako ringgenchim ong·ode, namen nama. Aro minggipin aro ong·aha, je na·a badiaba joints-rango indake jakgitok, ia jaksku dakarango sa·dikagenchim ong·ode, mai ong·ana, uarangko namatna gitaba dakchakana. Maini gimin, an·chi pass ong·ani gimin. Mo, ta·raken an·chirangara circulate ka·angani gimin, ua biap je sa·dikgipa biaprangchi an·chirang circulate ka·angani gimin, uara an·chingni ja·ajak sa·dikanirangkoba, minor ja·ajak sa·dikanirangkoba namatna gita dakchakana. Mo, aro minggipin aro ong·aha uan chi ding·ako na·a ringgenchim ong·ode, ia sinus, jerangan sinus dongachim, soldi man·achim, uarangba ta·raken namna gita dakchaka. An·ching chi ding·ako ringatgenchim ong·ode mai ong·ana, ua gingrang bang·a, gitoko bang·a, gingo bang·a, indake mo, ia gimikni gingrangara haida binekanga gita dakakon mo, daking uarangara namna gita dakchakana, ta·raken namna gita dakchakana. Mo, dake jerangan sinus dongachim chi ding·ako jakkalbo, anga na·simangko requirement ka·gen mo. Iarangko doctor-rang agana. Mo, doctor-rangsa iako agana, dake anga uarangko research ka·eming na·simangna iako aganatenga. Aro minggipin aro ong·aha uan stress, na·a gisik dakpile sae dongenggenchim ong·oba, dake gisik sachipchipe, duk ong·chipchipe donggiparangba on·tisa namkalana. Mo, dake minggipin aro ong·aha uan jensalo na·a chi ding·ako ringgen, na·a nangko ding·ol naatgenna. Iara, mo, ia chi ding·ara nangko ding·ol naata. Unode ding·olara mai dakani naachim, ua toxic, jerangan an·chingni be·eno bisirang dongachim, uarangko bikot ra·ongkate gala, mo, ding·olni through ra·ongkate gala, dakerang daka. Uni gimin an·chingara chi ding·ako ringbo, mo. Ia points-rangde iakosan anga na·simangna aganatna gita sikenga, aganatgenchim ong·ode namen bang·a mo chi ding·ani benefits. Dake minggipinara ong·aha uan Chinese-rangde dake bebe ra·ana. Jensalo na·a mi cha·mitingo chi ka·sinako ring·atgen mo. Unode ning·achide an·chingni be·enrangara ding·a namen, bibikrango, okrango namen ding·a mo. Uano na·a chi ka·sinako ring·atgenchim ong·ode uara mai ong·ana. An·chingara chi be·en ding·aming chi ka·sinako chi rudape gala gita dakengana mo. Wa·al ching·enggipako chi ruatemingara siate gala gita dakengana mo. Dake uamangara melijana. Dake bebe ra·ana Chinese-rangde mo. Dake uni giminsa bisongde chi ding·ako ringana. Unode uamangara uchiba ding·a, uchiba ding·a, meliana mo. Uamangni ua meliemingara an·chingni be·en bimangko name dake kam ka·ana mo. Ia topics-de ianon bon·aha, na·simang ia video-ko mai dake nikaha, iako na·simang agane uiatpachina comment section-o mo. Dakemingde iasan, na·simang sakantikon chakchike nianina mairongpile mitela. Bye bye.